Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Al hikmah wan natijah, hikmah kawin Nabi dengan Siti Khadijah. Yang pertama yang kita ambil pelajaran daripada perkawinan Nabi lawan Siti Khadijah, yang pertama berkawin, yakni nikah, adalah sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah Ta'ala tiada menyebut para anbiya di dalam kitabnya, yakni Al-Quran, mulai Nabi Adam nih sampai ke Nabi Muhammad, kecuali mereka sudah berkawin. Nah, kecuali sudah kawin. Nabi Adam kawin, Idris kawin, Nabi Nuh kawin, Hud kawin, sampai ke Nabi Isa pun kaina kawin. Jadi Nabi Isa memang belum kawin, kaina turun kawin. Itu di kitab. Dan sidin baanak kena. Gitu. Nabi Yahya pun kawin. Gitu. Cuma Nabi Yahya kawinnya sidin kada baanak. Gitu. Jadi seluruh nabi kadada nang kada kawin sama itu. Gitu. Mulai Nabi Adam sampai ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabarataan kawin. Gitu. Cuma ada nang baanak, ada nang kada baanak. Yang kada baanak Nabi Yahya alaihis salam. Jadi munnya ada urang kawin belum diberi anak, jangan sakit hati. Ada haja kawan Nabi Yahya sama itu. Gitu. Jangan putus asa, banyak haja nggih beberapa urang berpuluh-puluh tahun kawin ternyata diberi anak. Nah, lawan anak itu pulang kada sebuting. Anak tuh tiga buting. Nggih. Oh iya kah? Nggih, silakan. Ampun maaf, Ustaz Dokter. Ini ada jamaah dari Pelaihari, sidin ini handak berangkat ke Rantau dan mobil sidin tahalang dua buah mobil. Nggih. Yang pertama tahalang plat DA 1241 JP, 1241 JP, dan yang kedua tahalang mobil DA 1356, 1356 TPH. Jadi bagi nang merasa itu pemilik mobil, harap minta tolong keluarkan sebentar karena ada jamaah dari Pelaihari hendak berangkat ke Rantau. Minta keluarkan sebentar. Terima kasih. Nah, jadi sabarataan nabi kawin. Jadi kawin itu sunnah. Di sunnahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma ujar ulun, cuma ada nabi nang baulihi anak, ada nabi nang kada ulihi anak. Yang kada ulihi anak dahulu Nabi Yahya alaihis salam. Nah, cuma ingatakan anak itu ada tiga macam. Ada namanya waladun nasab, yang kedua ada waladun sabab, yang ketiga namanya waladun mukhlat. Anu, mudahan hidup jangan putus asa, amin. Satu, ada namanya waladun nasab. Waladun nasab itu anak saurang, darah daging saurang. Disebut namanya waladun nasab. Seandainya kada beisi, kada diberi, nggih. Umpama kada diberi nih. Gitu. Jangan putus asa, ada anak yang kedua namanya waladun sabab. Waladun sabab tuh apa, guru? Murid. Dinta. Murid. Cuma ngaran murid ini berarti guru. Munya guru berarti beilmu. Nah, jadi murid kita tuh anak kita namanya. Jadi hidup ini jangan putus asa. Anak kada beisi, mudahan murid beisi. Ulun ni guru ai, beanak kada, alim kada. Umpama nih lah, nah, dinta. Beanak kada, Bisi murid kada. Jangan putus asa aja jua. Nah, itu teh. Ada yang ketiga namanya waladun mukhlad. Waladun mukhlad itu apa? Waladun mukhlad itu harta nang pian sadakahkan ke masjid. Harta nang pian sadakahkan ke pesantren. Harta nang pian sadakahkan fi sabilillah. Jadi harta itu menjadi anak pian. Kalau di dalam kitab Minhaju Jawin Nazar, kami belajar kitab usul hadis Aliyah Darussalam, itu ada At-Tasnif Waladukal Mukhlad jar. Ini nih, mengarang kitab nih. Jadi mengarang kitab nih jadi anak. Waladukal mukhlad, anak yang dikekalkan. Nah, dinta. Jadi ulun kada sependapat munnya ada urang beucap tamanang jar. Biasanya di kampung tuh disambat tamanang. Nggih, tamanang itu tak manang. Tak manang tuh kalah artinya. Nggih, araha urang menyambat tamanang. Itu tak. Artinya sama ini, tamanang. Apa pian behimat mencari duit? Apa pian behimat behuma? Apa pian behimat begawi? Siapa nang mawaris? Nya ada urang kada intu mahantui. Ujar tamanang bujur jua lah. Ya nang ampih begawi tamanang tuh itu tak. Nah, itu tak. Anu sama ini dangarakan ulun. Jadi baanak kada, bisi murid kada, pasan ulun behimat ja begawi, behimat ja cari duit. Cuma duit pian anjur ke masjid, anjur ke pesantren, anjur fi sabilillah. Mudahan duit itu jadi amal jariah. Nang mahauli kadada sudah, nang maarwahi kadada sudah, kadada bisi anak nih bapak. Itu tak. Cuma mudahan harta nang disadakahkan tuh mengalir ke kubur saurang. Adinta. Jadi sekali lagi, siapa yang merasa kada beisi anak atau kadada beisi murid, jangan putus asa. Pian behimat ja begawi, harta pian, duit pian sadakahakan, impakakan, wakapakan. Sama itu. Harta yang diwakafkan itu jadi waladun mukhlad. Adinta. Nah, inilah hidup. Jadi seberataan Nabi itu kawin. Nah, itu telah kawin. Masalah baanak kada baanak itu pemberian Tuhan. Ulun hadir, ulun menerangkan di sini ada beberapa kalimat. Kalimat tuh kayaknya maulah pecah hati urang, maulah sakit hati urang. Pertanyaan tuh mun kawa jangan dikeluarkan. Nggih, nomor satu, apalagi beucap ke bebinian, pabila kawin? Jangan. Yang kedua, pabila baanak? Jangan. Pabila bayar hutang, bagus ai. Nggih, bujur nih, bujur tak. Inta. Jadi jangan betakun lawan urang pabila kawin. Itu jangan. Apalagi lawan bebinian, itu nyakiti hati urang. Ujar bebinian, aku lawas dihandak. Nang bedatang kadada. Bujur jua. Nya bebinian tuh mirip paku payung. Kaya apa ja bungasnya tetap mahadang tukul. Tukul tuh ya lalakian. Di mana tukulnya? Nang di tapih tuh pang. Tukul ngarannya. Kaya apa ja bungasnya paku payung tetap mahadang tukul. Jadi jangan ditakuni pabila kawin tuh jangan. Lah, nang kaya saurang ha ampun juduh. Nah, yang kedua, pabila baanak. Kada boleh itu tuh. Itu pertanyaan tuh nyakiti hati urang. Gitu tuh. Gitu. Lagu mandul aja kada bagus dinyanyiakan. Gitu. 10 tahun sudah berumah tangga. Bulik sidin di pengantin. Kada jadi makan. Apa lagunya? Lagu Elvy Sukaesih gitu. Lawan Rhoma Irama. Nah, itu bulik sidin rasa tersinggung aku aja sidin. Nanti lagunya tak. Nah, cuma kan kita belajar jangan putus asa. Jadi dua kalimat itu, pabila kawin, pabila baanak, itu termasuk kalimat nang kada bulih diucapakan ke urang. Itu termasuk nyakiti hati urang. Masalah kawin pulang, dangaran ulun. Gitu. Handak kawin, bebinian nang bujang dulu. Nggih. Bebinian, nggih, pian mun handak kawin, nggih, jangan mencari nomor satu, jangan mencari lelaki nang mapan. Mapan itu harus, cuma jangan di nomor satuakan. Paham? Pian munnya bebinian ai, nang anum-anum, nang bujang-bujang, mencari laki mapan, lambat kawin. Karena kisah kawin nih. Mengapa yo alasannya yo jadi lambat kawin? Satu, mun ada lelakian mapan, inya belum tentu handak lawan saurang. Iih, jar bujur. Urang beduit ni memilih, cari nang putih, cari nang bungas, cari nang burit mangangarangga. Nya memilih. Nah, satu, jangan cari mapan jar ulun mun handak capat kawin. Yang kedua, yang kedua, ampun maaf, 75% urang mapan itu biasanya sudah bekeluarga, sudah kawin. Berarti pian munnya mencari mapan, berarti taambil laki. Nah, itu tuh. Taambil laki urang. Gitu. Ulun ni anak panuhanya, ulun ni anak panuhanya. Nggih. Jadi ngaran anak panuhanya tuh manamui kuitan itu belum mapan. Jadi abah tuh kawin lawan arwah abah, kawin lawan arwah mama. Nggih, ngaran urang kawin tuh hanyar hidup. Hanyar hidup. Terkadang rumah manyiwa. Ada nang umpat mintuha. Ya kalo? Ai urang hanyar kawin. Nah, dintu tuh sakit bahari tuh. Manamui pian kuitan nang sakit tuh. Lalu sudah baanak nang tiga, nah kuitan tuh rajaki mulai naik. Kawa menyekolahkan anak sampai ke Tarim, ke Hadramaut, kawa sidin behaji berdua. Kan berarti kan mapan itu 75% sudah bekeluarga. Hamai kalo kita kada usah nang arwah abah ulun, arwah mama ulun, ulun pribadi pun jamping jua. Memang seharusnya sama ini. Kan fikih itu ada ampat rubu, seperempat ibadah, seperempat muamalah, seperempat munakahat kawin, seperempat jinayat hukum kisas. Seperempat ibadah. Ibadah itu berarti nuntut ilmu, alim. Seperempat yang kedua muamalah. Muamalah tuh jual beli, berarti bedagang, beusaha. Berarti sugih. Berarti alim sugih. Hanya rubu yang ketiga, seperempat ketiga kawin. Memang seharusnya, nih seharusnya nih, seharusnya kawin itu setelah beilmu, setelah beduit, hanyar kawin. Paham? Jadi lah bini itu tersenyum. Muntung tersenyum, hati tersenyum. Laki beilmu, inak di hati, laki beduit, inak di muntung. Inak di mata, inak di hati ngarannya. Nah, dintu. Kehandaknya sama itu. Kehandaknya. Gitu. Mudahan murah rajaki berataan. Sekolahkan anak kita sampai inya beilmu. Kena munnya inya tamat sekolah, ulahakan usaha inya. Barang ai bewarungan kah? Ada siwaan kah? Napa kah? Ada usaha inya. Hanyar kawinakan. Paham ai kalo? Jadi minantu kita tuh mencium talu kali ke tangan kita. Nga, nga, nga. Terima kasih mintuha ai. Napa anak saurang beilmu iya, sugih iya. Cuma kita kebanyakannya jamping. Ulun pribadi pun jamping. Imbah tamat sekolah, nggih, di Martapura. Begawi kah? Kada. Langsung munakahat, langsung kawin. Ya nang imbah kawin tuh menyiwa rumah. Nah, dintu 6 bulan ya diungkusi mama abah masih. Beucap arwah mama abah tuh, "Nak, pun, ikam sudah kawin 6 bulan lah, anu, mama yakin ikam ada ja rajaki ikam. Inggih, kawa aja bayar siwaan, kawa aja memakani anak. Inggih, Mak. Terima kasih. Terima kasih pian menyekolahkan ulun. Insya Allah ada aja rajaki ulun. Pinta. Dasar sakit jua, eh. Bujuran. Dasar sakit jua, eh. Nggih, cuma hidup ja, alhamdulillah, hidup ja. Hidup ja. Itu hidup ja. Ada aja rajaki, dasar bujur. Ada aja rajaki Tuhan tuh. Nya rajaki tuh Tuhan lah. Dasar. Cuma paling liur nah am agak balain pada urang gitu. Wayah ini alhamdulillah bersyukur, ulun bisi rumah, bisi mobil, kan mapan kalau ngarannya tah. Nah, berarti kan 75% urang mapan tuh sudah napa? Bekeluarga. Berarti munnya hampian mencari nang mapan, satu, belum tentu handak lawan saurang, dua, kalau ku taambil laki urang. Ha, nintu ta. Anu, cari lalakian nang kawa jadi imam. Ngintu. Insya Allah rezekinya meningkat ja kena, rezeki meningkat ja. Ini kisah bebinian bujang handak kawin, mun ada urang bedatang, ya bismillah, sekalipun pundukan. Nah, himung dah pundukan. Karena pundukan ini terkadang ya sebangsa ulun jua kada mapan. Pundukan ni apa kabisaan? Sebuting ja jar Guru Bakri, bakamih lanjir. Bujur jua. Bakamih deres. Ah, dinta. Cuma ada ja rajaki pundukan ni, hidup ja. Hidup ja, hidup ja. Hidup ja. Nah, gitu ta, sateng. Yang kedua pulang, lalakian pulang, lalakian. Nggih. Lalakian bujang handak mencari bini, jangan terlalu pilih. Ini lalakian nang bubuhan nang pundukan ni jua. Ya kalo, saurang pundukan, nggih, handak mencari nang anak bos batu bara, baingat-ingat pundukan ai. Kalau diunjuki urang caramin, saurang basapida tinjak, basapida mahandaki urang ba-Nmax. Kalau ku tacicir, munnya dapat, kalau ku diunjuki urang caramin. Nah, lain Nmax mengapung basapida. Ayulah, itu namanya Khadijah menghandaki Nabi Muhammad. Munnya urang malaih, oke. Munnya saurang handak, jangan. Paham ai kalo? Nah, dinta. Dinta, jadi dinta. Jadi jangan diukur-ukur ai diri. Dinta. Handak mencari nang bungas nang putih, cuma jujuran murah. Weh. Dinta. Jadi lambat jua kawin, dinta. Nang langkar tu taslim, taslim lawan kuitan, taslim lawan peguruan. Ma, bah, kawinakan ulun. Siapakah nang pian handak? Nah, selesai. Dinta. Hirang kanak lah. Inggih, ridha aja ulun hirang. Jangan urang utan aja. Urang utan jangan. Nah, dinta. Insya Allah capat. Sama lawan peguruan, guru. Ni mama abah ulun ada rejeki, anu, minta pilihakan lawan pian guru anurai. Ulun banyak diisi murid. Gitu. Banyak aja pang. Munnya hakun tu kan wallahu alam. Gitu. Ngaran banyak tu kada ngalih kada, si anu kada hakun, si B, B kada hakun, si C. Hidup ni kaya manyasar hampang jar urang bahari. Tahu jua kah manyasar hampang? Urang mencari iwak tu kan nyasar hampang. Munnya kada ulihi di hulu ka hilir, di hilir kada ulihi ka hilir-hilir. Nya ada haja nang handak, ada haja, nya ada, nya ada haja, ada haja. Nah, itu tuh bujur tuh lah. Dua sudah. Yang bujang bebinian sudah, yang lalakian bujang sudah. Yang tuha pulang. Yang tuha pulang. Nggih. Dangarakan ulun nang tuha. Nggih, pian munnya handak kawin, silahkan. Dengan catatan, dengan catatan, inggih, pian jangan membebani anak pian. Paham ai kalo? Jangan membebani anak pian. Karena mama tiri itu kada kewajiban anak. Kada kewajiban anak, lain mama saurang. Abah kawin. Abah kawin. Si abah munnya susah, memang kewajiban anak. Cuma munnya mamatiri susah itu bukan kewajiban anak, anak kuitan abah. Paham ya lah? Nah, dinta. Ulih karena itu, seandainya pian mampu, entah pian pegawai, ada pensiunan, paham lah pandir ulun? Atau pian ada usaha, si anak jua jangan managah kuitan kawin. Paham? Jangan kawin pian. Ujar kuitan, munnya ku garing siapa gaduh? Ya ilah jar. Nah, bujur jua. Aku aja kuitan saurangan di rumah. Kasih aku rabah saurangan. Dintu kada boleh anak managih ta. Dintu. Cuma idealnya sama ini. Ulun maambil anu, maambil jalan tengah. Ulun paham ai mengapa anak itu terkadang kada memberiakan kuitan kawin, cemburu, mencemburui lawan mama. Padahal mama mati sudah, tetap dicemburui masih. Dintu kada hakon bakuitan tiri. Sama ini aja. Ada jalan tengah, jalan wasat, jalan wasit. Wasit itu kan di tengah. Munnya timpang sebelah tuh ada wasit ngarannya. Ada jalan tengah sama ini aja. Nggih, kawinlah pian, cuma pilihan anak pian. Ulun ulang. Gitu. Kawinlah pian, munnya pian berhajat kawinlah. Gitu. Ulun guru ai kayanya handak tasbih aja di tangan. Iya. Gitu ta. Ulun handak tasbih aja di tangan dalail gitu nah. Gitu ta. Iya. Gitu ta. Anu handak Yasin, handak ke pengajian gitu. Iyalah, lawan ulun umpat anak jua. Munnya umpat anak kalau ulun kawin kena menambahi sapiring anak, maras anak ulun. Iya. Dintu. Munnya pian mampu, pian handak kawin, anak kada bulih manangati, ya kah? Nang langkar itu, anak itu terkadang cemburu lawan kuitannya kawin karena kada handak bakuitan tiri. Ada jalan tengah, jalan tengahnya sama ini. Pian nang handak kawin, nang mampu tadi, kawinlah pian, cuma pilihan anak. Ulun nyaranakan sama itu. Jadi pilihan anak. Jadi munnya pilihan anak berarti anak suka kada? Suka. Dinta. Pilihan anak. Dinta. Jadi anak bisa memilihakan. Nah, dinta. Sama itu kira-kira. Lah ni ulun ni jadi beucap sama ini yang melajari ulun ni urang tuha jua. Dinta, urang tuha jua. Jadi munnya pian tuha, cuma pian mampu, apalagi pian saurangan, pian beduit, handak kawin, tafadhal. Anak kada bulih manangati. Paham ai kalo? Nah, dintu ta. Nah, si anak, ulun paham mengapa terkadang kada memberiakan kuitan kawin, karena ada cemburu lawan kuitan saurang. Abah ni kawin baasa ngitu nah. Paham ai kalo? Manusia tuh pasti ada girah cemburu. Nah, solusinya sama ini, nggih, kawinlah pian, cuma pilihan anak pian mun handak kawin. Dinta. Ulun kada handak guru ai jar. Nah, tasarah ai. Kita kan Imam Syafi'i kawin tuh mubah. Mubah itu bulih kawin, bulih kada kawin sama itu. Nah, sambungannya. Anu bebinian pang guru, bebinian. Tadi kan lalaki nih. Bebinian pang guru. Nah, adapun bebinian itu, bebinian ini luar biasa lah. Beda dengan lalakian. Lalakian ini mahir surung sintak sako. Jadi mun kadada bini itu handak mencari baasa. Kalau bebinian tuh tahannya, tahannya, gitu, tahan. Ada nang anak itu mulai sekolah ditinggalakan laki, entah mati entah bepisahan, sidin kada kawin, disekolahkan anak sampai S1 S2 kawa sidin. Karena munnya sidin kawin maras anak. Karena ada kewajiban lawan laki. Aku aja sidin fokus ke anak aja. Oh, nang di tinda tuh harat pian. Haratnya. Nya kawa menahan tuh kawa. Nang lalaki ni kada kawa ditahan. Paham ja pian. Nah, mahir surung sintak tadi jar ulun. Mahir duduk makan, tuntung bejauh. Nah, itu paham ai ulun. Sama itu. Jadi janda perempuan lebih kuat menahan daripada duda laki-laki. Itu kenyataan sama itu. Nah, itu tuh lah. Jadi munnya bebinian ada sama itu, ulun pasan jadiakan Quran, salawat dalail, istighfar Hasan Basri, jadiakan laki pian. Nggih, jadi mun ada nang ditinda-tinda di situ nah bebinian, sidin mati laki atau lawas bepisahan kada belaki, lawan sudah tuha jua. Anu, Quran tuh jadiakan laki pian. Dalail khairat tuh laki pian. Paham ai lah? Majelis ilmu ni ulah laki pian. Amal, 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 amal jadi kawan. Nah, dintu. Kada dijabisi laki kan? Nah, sama itu. Firman Allah Ta'ala, "Walaqad arsalna rasulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriyatan." Sungguh kami mengutus beberapa rasul min qablika, sebelum engkau wahai Muhammad, wa ja'alna lahum, kami jadikan bagi mereka rasul azwazan, istri-istri. Berarti dalil nabi rasul itu beisi bini. Wa dzurriatan, bahkan ada nang beisi anak. Kalau beisi bini seberataan jar ulun, hatta Yahya, hatta Nabi Isa kaina. Nah, gitu. Nabi Isa pun kena kawin. Kaina turun ke bumi, kaina sidin kawin, bahkan di kitab tuh baanak. Nabi Yahya kawin, cuma sidin kada baanak. Mengapa yo jadi kawin? Pian jangan nabi lah, ampun maaf nah, ni guru nih guru. Jadi guru, apalagi gurunya viral, masuk YouTube. Itu terkadang yang jadi fans, tahu jua kada fans nang tuha. Fans tuh artinya penggemar, penggemar. Itu terkadang yang menggemari itu lalaki bebini. Bebinian. Karena majelis-majelis itu yang paling banyak maisi majelis binian. Itu bebinian. Tuh kada kawa dikulim-kulim itu, tiring ha di kampung-kampung, dalail khairatnya, maulidnya, yasinannya, apa bebinian. Bebinian ini cangkal-cangkal. Lalaki ini orang cari duit di hidup sako. Ah, di tata. Jadi bebinian ini cangkal-cangkalnya. Di tata. Bebinian. Ulun bulan Ramadan biasanya bulik ke Hulu Sungai, diisi majelis bebinian tang hari, hari bulan puasa pukul 2 itu bebinian tuh di dalam hibak sampai ke pelatar. Kalau lalakian banyak kaya jua, cuma kada sebanyak bebinian. Nah, itu kenyataan tak? Nah, berarti pahamannya si guru ini terkadang ujiannya apa? Bebinian. Mengapa rasul itu kawin? Supaya jangan ada fitnah bebinian. Nggih, ulun ni ngaran guru, pian terdapat jua. Nggih, di keluar Kalimantan, di keluar Kalimantan Selatan. Nggih, urang tuh bisi pondok, bisi pondok. Nggih, jangan dicari pondoknya di mana. Pokoknya keluar pada Kalsel. Nggih, bisi pondok. Lalu si pengasuhnya ini melajari kekanakan bebinian beterbang. Tang dung dung tang dung tang dung dung tang, dilajari. Rupanya cinglok, cinta lokasi. Ujar urang Jawa, witing tresno jalaran soko kulino. Ada paham apakah artinya? Inggih, sama itu tah. Sakalinya harau betianan. Limpat terbangnya. Diampihi masyarakat, ampihi urang. Fitnah kada tak? Fitnah. Berat. Ada kalau di TV, anak kiai. Anu, mudahan salamat dunia akhirat. Bah, kada gagampangan. Ya, jar Abah Guru Sakumpul bahari, amin HP itu nah, seandainya umpama anum kakanakan kana fitnah bebinian, kukawinakan lagi anum jar sidin, kukawinakan lagi anum jar sidin. Han, berarti kawin tuh bagus kada? Kawin tuh bagus kada? Nyaringi sedikit. Kawin tuh bagus kada? Bagus bener. Nggih, menjaga fitnah. Munya pian aman fitnah kada apa-apa lah. Munya kada aman fitnah bagus kawin. Bagus kawin sama itu tuh. Nah, itu tuh. Itu tuh nang rasul-rasul tuh mengapa jadi kawin, supaya jangan ada fitnah. Itu gin Karun, Karun itu sawat memfitnah Nabi Musa. Maniani siapa? Seorang perempuan itu kalau di tafsir tuh. Ngitu tuh Nabi Musa tuh berdoa, "Ya Allah, ya Rabbi, tinggalamakan si Karun, tinggalam Karun." Nabi Musa tuh, wah, kada gagampangan. Cuma betaubat nang bebinian nang pelacur tuh betaubat. Betaubat minta ampun, artinya aku diunjuki Karun duit. Artinya menuduh anak di parut nih anak Musa. Ternyata Musa haja sawat kana fitnah, si Karun tukang fitnah. Bebinian pelacur diunjuki duit. Nah, itu kada gagampangan. Supaya apa yuk? Supaya orang ampih mengaji lawan Musa. Karena gurunya memperkosa. Itu fitnah tuh sama itu. Nah, gitu. Mudahan kita selamat, amin ya Allah. Gitu. Ulun ni terdapat jua ngaran bemasyarakat lah. Sidin ni beilmu, alim, khutbah, jadi imam, bebacaan, maajar. Cuma itu kada kawa ai pang lah, nasib lah. Beisi anak bebinian. Sekali anak sidin betianan di luar nikah. Ampih sidin makhutbah, ampih maajar, ampih. Apalagi diucapi urang, "Pian guru jangan mamadahi urang ja, padahi anak saurang ja." Maginnya ampih maajar sidin. Nah, jadi kita nang hadir di sini mudahan dijagaakan Tuhan diri kita, keluarga kita, anak cucu kita. Mudahan selamat daripada zina. Amin. Dangarakan ulun nah, ulun maunjuki amalan subuh ini. Mudahan anak cucu kita kada bejina, insya Allah. Nggih, ada amalan supaya anak itu jangan tagawi jinah ganalnya. Napa yuk, mun lahir lalaki kah, bebini kah anaknya toh? Nggih, dari hidup sehari sampai umur seminggu, biar sekali ha membaca, apalagi ke tujuh harinya. Kalau ulun ke tujuh harinya ulun bacaakan. Napa nang dibaca? Surah Ad-Dukhan. Surah apa tadi? Ad-Dukhan. Dukhan tuh asap. Mudahan anak kita, cucu kita dijagai. Nya beasap sudah. Surah Ad-Dukhan dibacaakan, tiupakan ka muhanya kena. Lawan talinga kanan inya. Jadi muha lawan talinga kanan. Biar sekali ja nang langkar tu mulai hidup sehari lahir sampai 7 hari, yaumul wiladah namanya. Atau bacaakan mulai hidup sehari sampai umur 40 hari. Napa nang dibaca? Inna anzalna. Surah Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahrin," sampai habis tiupakan ka muhanya jua. Insya Allah anak kita kada bejinah, insya Allah. Mudahan selamat seberataan. Amin ya Allah. Jaga banget pang, jaga, jaga banar, jaga banar. Jaga banar. Itu tuh mengapa Nabi itu kawin tuh. Karena kalau kok fitnahnya itu nah. Fitnah. Fitnahnya ini luar biasa. Gitu ta. Gitu ta. Ulun alhamdulillah bersyukur. Ulun maajar termasuk guru nang kada hakun besalaman lawan bebinian. Ulun kada hakun besalaman. Gitu ta. Kada hakun besalaman. Bebinian santriah itu nang ulun lajari munnya mau ka rumah maatar kitab ini nah. Kitab pengajian jangan saurangan, bedua. Munnya ada urang minta banyu ka rumah, bebinian rajin acil-acil minta banyu ka rumah, ulun itihi saurangan, bini ulun ulun suruh mangawani. "Ding, ding, umanya ada tamu tuh kayaknya bebinian minta banyu sako." Napa aqua di tangan han. Minta banyu kalau ngarannya. Ada nang asli minta banyu membawa aqua kosong. Asli minta banyu sidin ta. Gitu ta. Tadi kan inta tiupakan banyu tadi. Nah, jadi munnya saurangan ulun membawa bini ta di higa ta, jangan berduaan, jangan khalwah, jangan, bahaya. Ulun ni pian tadapat urang tu dikiau guru pang, dikiau guru bisa mamandii urang. Memandii urang. Ada datang bebinian saurangan, inta mandii. Napa niatan supaya capat kawin. Jadi si guru ni dimandii ai. Sakalinya jar guru tu, bebinian ini sakalinya handak lawan ulun. Guru Anurai ni ampun diri bekisah ka ulun, sanadnya mutasil. Cuma jangan dicarii. Jadi ketika ulun mandii guru ai, sakalinya bebinian itu maungkai ka susu. Maungkai ka susu. Beucap inya, "Pian guru kacak kada? Pian munnya kada mangkacak ulun kuriaki pian memperkosa ulun." Baik. Berat ngini nih. Kacak kada. Kacak kada. Kacak kada. Dikacak badusa. Kada dikacak kena gigir urang kampung ulun memperkosa anak urang. Jadi jar ulun kayapa pian guru? Paksa ai mangkacak jar. Ujar ulun jahat. Pian salah guru ai. Seharusnya pian kada bulih baduduaan. Suruh bini pian mamandii, jangan pian mamandii. Lajari bacaannya bini pian. Kada bulih baduduaan tu, kada bulih. Nya munnya mau baduduaan saikung saitan. Gitu ta. Anu mudahan selamat kita, amin amin amin. Ini bujur pandir ulun. Mudahan selamat, amin. Berat banar-banar. Fitnah bebinian ni berat. Berat. Ulun umpat betakun lawan pian lah, Nabi Adam kaluar pada surga gara-gara siapa? Hawa. Hawa tu lalaki bebini? Bebini. Turun lagi ke bawah. Qabil membunuh Habil. Nang dirabutakan lalaki bebini? Bebinian. Iklima nang dirabutakan, nang langkar nang bungas ngintu. Bakalahi gara-gara merabutakan bebinian. Gitu ta. Nabi Yusuf masuk penjara gara-gara siapa? Julak Liha. Gara-gara Julak Liha. Julaiha tu lalaki bebini? Bebinian. Han? Bahkan Bal'am Baura mendoaakan Nabi Musa sasat di padang Tih, pasir Tih, itu gara-gara bininya Bal'am. Han, bebinian ja jua kada gegampangan gitu teh. Ada bali pilim Samson Betawi bahari. Arwah Bunyamin kalah betinju. Asalnya kan harat Tarsan lo tuh. Kalah betinju, harau gara-gara pacar mencabut bulu katiak. Ada bahari pilimnya. Han, gara-gara bebinian gitu ta. Cuma bebinian di tinda tuh bagus. Itu kada fitnah itu, tuh mendorong beribadah. Amin. Nah, kita mahimungi. Jadi kada seberitaan pang bebinian tuh fitnah lah. Cuma sebahagian gitu nah. Mudahan selamat dari fitnah, amin. Sabda Rasulullah, "Ya ma'syaras syabab, wahai pemuda, manistata'a minkumul ba'ah, siapa nang mampu di antara kamu ba'ah akan mahar, akan jujuran, falyatajawwaz, maka hendaklah kawin. Fa innahu agaddu lil basar, karena kawin itu, nikah itu lebih menutup, menjaga bagi mata." Bujur. Ni ulun bisi bini nih. Dasar tajaga mata ulun. Dintu ulun ni bakandaraan. Bakandaraan. Nggih. Ketika bakandaraan, ada urang menyalip, membawa bini ulun nih, ada nang menyalip. Sakalinya bebinian bedua. Rupanya bebinian menyalip ini bepandir inya pada-pada inya nyaring. Sangka ulun kan memandiri saurang, merawa saurang. Inta. Tacangang loh. Tacangang, tacangang. Ingatakan. Tacangang. Ketika tacangang, ulun lihat, ih, sakalinya bakarudung kada, tampaha kalihatan, jaka putih, hirang pada aspal. Inggih. Nah, napa nang diarayakan? Burit ha ganal sabuting. Cuma dasar kaya itu sakulah, kada tahu jua ulun kakanakan wayah ini pakaiannya dasar kaya itu. Baju tuh gantung kada kawa ditarik-tarik lagi kayaknya. Dasar nang kelihatan pusat. Nang salawar lipisnya tuh dasar kada kawa diangkat-angkat lagi saku kayaknya. Munnya betungging tuh kelihatan bicak. Bicak tuh biding cawat. Bicak ngarannya. Ada nang nakal lalakian berokok. Dibuatinya anu nang habu-habu, habu roko tuh dibuatinya di apa ada bebinian betapak ka burit. Panas, panas, panas jar. Ujar lalakian, aku ngira aja asbak roko jar. Nya kan mirip asbak roko kalau agak bulat agak ke bawah gitu. Harus digambar gin lah. Ha, itu tak. Jadi ketika tacangang itu ulun pian di belakang merem mengibit nang di belakang. Hei jar, jangan dicangang jar. Dalam hatiku tacangang sudah. Maksudnya jangan berandam. Bujur junya idgham bigunnah tuh hukum dua. Farra tuh asalnya farara. Bujur. Nah, dinta. Artinya sama ini, munnya kita biisi bini dasar mata nih dasar tajaga. Ampun maaf, urang liar itu urang nang kada beisi. Coba nang jangan tasinggung nang bujang lah. Kada beisi. Kan biasanya urang kada beisi itu handak mencari-cari. Munnya mencari-cari itu lalu mamilih. Urang mamilih itu sacangang-cangang rajin. Nah. Nah. Coba sudah beisi, apanya lagi sacangang-cangang? Sudah beisi. Oleh karena itu jar arwah kai ada istilah, munnya lagi bujang buka mata libar-libar. Jangan tapilih bangkung. Mudahan dapat bini nang baik. Munnya bujang buka mata libar-libar. Munnya sudah kawin tutup mata nih rapat-rapat. Bini saurang pang pambungasnya sudah. Arah hirang. Bujuran tuh bujuran. Punya bini kita pambungasnya sudah. Pian bebinian ai dintu jua diisi laki. Sekalipun laki sederhana, laki saurang tuh Arjuna saurang sudah. Minta. Urang kampung takumpul di pahumaan betanam lawan ulun. Ni bahuma nih. Anu guru anu re, laki ulun tuh bujur ai hirang, ujar sidin. Cuma ulun sayang. Sabungas-bungas laki urang, satampan-tampan, saputih-putih laki urang, munnya ulun sakit kapala, kada kawa ulun suruh manukarakan minyak angin ka warung. Bujur jua, sarki urang. Munnya laki saurang biar hirang ka sakit kapala ka ai nah tukarakan minyak angin. Kaluar laki. Imbah datang nang minyak angin urutakan. Nah, urang lain kada kawa disuruh, bujur. Bujur tuh, bujur. Nah, jadi sama itu istilahnya. Mudahan kawa menjaga mata, amin. Wa ahsanu lil faraji, memelihara bagi kemaluan. Ampun maaf, ujar anu, ujar Habib Ali Al Jufri, syahwatul butun dengan syahwatul furud, kemaluan lawan parut, makan lawan mamam. Munnya makan tak ke atas, mamam tak ke bawah. Paham ya lah? Nah, ini tuh. Keduanya ini bisa kanyang. Munnya kanyang bisa kada handak lagi. Mudahan paham. Parut munnya kanyang, pian kanyang parut. Ditawari wadai bingka, ditawari sup buntut, anu terima kasih kanyang. Kanyang lah. Dintu jua nang di bawah pada parut. Di bawah pada parut tuh bebinian ai. Munnya laki pian kanyang. Paham ai lah? Inya kada handak dua tiga inya. Inya kanyang. Jadi parlu banget dikanyangi nang itu tuh. Jangan sampai lapar. Jangan sampai lapar, jangan. Tuh bujur pandir ulun tuh bujur. Jadi sahwatul butun dengan sahwatul furud, sahwat parut lawan sahwat kemaluan itu keduanya bisa kanyang. Yang kada mau kanyang tuh dua. Hubul mal dengan hubul jah, cinta pangkat lawan cinta duit. Tuh kada mau kanyang. Mudahan paham insya Allah. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu berarti kawin itu di satu menjaga mata, yang kedua menjaga kemaluan. Karena munnya sudah kanyang, nya kada handak lagi, nya kanyang. Wa man lam yastati fa alaihi bisaumi. Siapa nang kada mampu mahar jujuran, maka rancaki puasa. Fa inna lahu wijaun, karena puasa itu menjadi perisai bagi orang nang syahwatnya nang kuat. Kemudian yang kedua, nikahnya Rasulullah inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumroh behaji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting kita mudahan mati kita husnul khatimah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Maudhu ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.